Bienvenidos a Tito Whisky. En este episodio vamos a hablar y comparar dos blends de Johnnie Walker, el famoso Black Label y su derivado Double Black. Como ya todos sabrán, Johnnie Walker es la marca que hizo conocido y expandió la venta del whisky escocés en todo el mundo, siendo la primera marca de venta global allá por 1880. Para esto, inventaron la botella cuadrada, que creo que les permitió aprovechar mejor el espacio en el transporte de la mercadería y en las barras y escaparates de los negocios. Su primera etiqueta, conocida como All Highland Whisky, era de color rojo, y la segunda, lanzada en 1820, conocida como Extra Especial All Highland Whisky, de color negro. En 1909, viendo que la gente reconocía sus botellas por el color de las etiquetas, estos dos whiskies pasan a llamarse Red Label y Black Label. A partir de ese entonces, los lanzamientos de Johnnie Walker pasan a ser conocidos por el color de la etiqueta: Green Label, Blue Label, Platinum Label, Gold Label. Johnnie Walker Black Label fue creado para representar lo mejor de los cuatro rincones de Escocia y fue rápidamente reconocido como un nuevo referente en el arte de mezclar. Es un blend de 12 años. Hoy en día es uno de los Scotch whiskies más vendidos del mundo. El Double Black, que salió al mercado en el 2009 en forma exclusiva para los duty free, tuvo una rápida aceptación por los consumidores, por lo que en el 2011 se comenzó a comercializar en todo el mundo. Se trata de un blend o mezcla creado en base al Black Label, buscando un sabor más ahumado, pero que siga siendo fácil de tomar. Hablemos de su composición. El Black Label está compuesto por 40 whiskies de malta y granos de por lo menos 12 años de añejamiento, como lo indican en la etiqueta. Las maltas que lo componen son de las 4 principales regiones productoras de whisky de Escocia, y podemos encontrar maltas de Speyside como Cardhu, Glendullan, de las Highlands como Clynelish y Teanish, de Islay como Lagavulin y Caol Ila, de las Lowland como Glenkinchie. Entre los whiskies de granos encontramos productos de la destilería Cameron Brigg. Esta combinación de maltas le da un suave toque ahumado. La composición del Double Black se basa en la fórmula del Black Label, pero con algunos cambios para obtener un intenso carácter ahumado. Predominan las maltas de la costa oeste y de Islay como Cardhu, Caol Ila y Strathmill. Y en whiskies de granos, al igual que en el Black Label, destacan los productos de Cameron Brigg. La mezcla se madura en barriles de roble carbonizado para resaltar el humo. El Double Black es un blend NAS, pero como es un whisky que nace a partir del Black Label, podemos inferir que hay maltas de más de 12 años en su composición, pero también hay whiskies más jóvenes, sobre todo los de granos, para darle más suavidad y dulzura. Luego de esta introducción, pasemos a descubrirlos. Comencemos con el Black Label. Color, un dorado intenso, como acuoso y liviano. Ahora la nariz, muy suave, dulce, muy perfumado. Se siente la turba y cierta acidez. Muy dulce. Podemos encontrar caramelo, las notas de madera carbonizada, como algo de mazapán, un poco de picante, chocolate con avellanas. Y por ahí como algo marítimo, como recordando a los puestos de venta de pescado en el puerto. Una rica paleta de aromas, muy rica.
El humo está presente, pero con una forma suave y distante, no invasivo, no molesta, lo que permite sentir el resto de los aromas sin dejar de estar presente. Vamos a la boca. La primera impresión es picante, con un dejo alcohólico ahí en el fondo. Picante se siente que persiste en la boca. Continuando, ahora se percibe más liviano, algo acuoso, complejo y sensual, muy bien balanceado y agradable. Intenso y cálido por el picante. El picante es muy persistente, pero no tapa el resto de los sabores. Se siente dulce, la vainilla dulce, el jengibre, hierbas frescas, masitas mantecosas, algo de frutas secas, chocolate y café. Y el humo también está presente, obviamente, como en la nariz, pero no es invasivo, sino justamente también pasa a ser un componente más de la mezcla de sabores en la boca. Vamos al final. El final es corto, acuoso, suave y cálido, muy cálido, con cierta cremosidad. Es muy marcado el picante y se sienten algo de notas de naranja y algo de humo. Pasemos al doble black. El color, muy similar al Black Label, pero un poquito menos intenso, el dorado. Y se lo nota igual de ligero que el Black Label. Nariz, bueno, no podía ser de otro modo, muy presente la turba, el humo. No hay presencia de alcohol. Se siente el jengibre, pimienta, la madera, dulzor como miel y algo de pasas de uva. Vamos a la boca. Como ligero, cremoso, impacta el humo, primero se siente el humo y con algo de cremosidad. El humo de la turba y de las barricas está muy presente y al principio es como que sentimos que nos oculta el resto de los sabores, ¿sí? Como si no pudiéramos percibir otra cosa. Pero si hacemos un truco de mover el líquido por la boca, vamos a poder despejar este humo y vamos a comenzar a percibir los sabores. Se puede percibir el picante, el dulzor dado por miel y la vainilla. Es muy presente el picante tanto como en el Black Label, las pasas de uva
sentimos frutas como ser manzana, pera, naranja, que le dan cierta acidez. Fresco y tiene un dulzor que hace un contraste con el sabor ahumado. En el fondo podemos llegar a percibir sal marina y mazapán. Vamos al final. El final es corto pero cremoso. Se percibe la madera quemada y luego el picante que se combina con el picante que aún nos persiste en la boca, con lo cual potencia todo el sabor picante. Y podemos llegar a percibir algo de sal marina y cerezas dulces. El humo está aportado por los whiskies de malta y las barricas carbonizadas lo podemos llegar a percibir como en dos capas separadas, lo cual le da más complejidad al sabor en boca. Veamos qué pasa con agua. Vamos con el Black Label. Nariz sigue sintiendo el dulzor, un aroma complejo. Boca. Lo hace más liviano. Y se sigue percibiendo muy similar a como si no hubiéramos puesto agua. Lo hace más liviano. Un doble black. En nariz se dispersa más el humo, ya no es tan presente. Ya queda más de fondo. En boca. Lo mismo, lo hace más liviano, un poquito más acuoso todavía, y el humo ya no se siente, te queda muy perdido. Por eso se nota que el humo da, como decía al principio, el humo de las barricas que agregan como dos capas y esa capa de humo queda perdida al poner el agua. Conclusión. El Black Label lo descubrí en 1980 y fue mi primer whisky ahumado, y en ese entonces me encantó y aún me sigue gustando. El Double Black mantiene en esencia la estructura del Black Label, pero es más complejo e intenso. La diferencia fundamental radica en el humo. En el Black Label, el ahumado es aportado de forma natural por las maltas y es una nota más dentro de la cata. Pero en el Double Black, además de las maltas, tenemos el humo aportado por las barricas carbonizadas. Y aunque se incorpora bien a la mezcla, me da la sensación de ser un ahumado forzado como artificial. Y hay que lograr separar este humo para poder apreciar el resto de los aromas y sabores. En ambos whiskies encontramos notas dulces, ácidas, saladas, de humo, madera, repartidos por toda la boca, lo que los hace interesantes y fácil de tomar. Ambos poseen un buen balance de aroma y sabor. En sí, aunque el Double Black tiene como base el Black Label, para mí son dos productos totalmente diferentes. El Black Label es más interesante en cuanto a aromas y sabores, y el Double Black se destaca por su ahumado, siendo más sencillo en cuanto a aromas y sabores. A mi gusto, el final de ambos es corto, lo que me hace quedar con ganas de más y entonces uno sigue tomando. El Black Label
Es una gran introducción al sabor del whisky escocés y al mundo de los ahumados porque tiene un buen equilibrio de dulce y turba. Y el Double Black es el segundo escalón en el mundo del humo, antes de pasar a los single malts ahumados. La relación precio-calidad de ambos productos es excelente y se pueden usar en tragos para dar un toque dulce y ahumado sin ser invasivos o tomar solos con un cubito de hielo. Ambos me gusta tomarlos cuando estoy muy relajado y no quiero algo muy invasivo y que acapare mucho mi atención. Si lo vamos a tomar en una velada con amigos donde tomen otros whiskies, recomiendo beberlo al principio para ir preparando la boca o al final de la velada para un cierre más relajado. A ambos le doy 3 titos y medio. Que los disfruten. Como todos ya sabrán, Johnnie Walker es la marca que hizo conocido y expandió la banda. Hablemos de su composición. El Black Label está compuesto por 40 whisky de Islay, como Lagavulin y Caol Ila, de las Lowland, Cool Island,